sino, sino-sino, amba, amba-amba, kanyan, anakwan, amba, sano, anakwan, amba, sano, sano-sano, ano. Ako, ikaw, siya, kicu, kita, kojo, damon, konyo, jo, kojo, kicu, kisyo, mo, ko, dakon, demu, konyan, kojo, damon, kojo. Itu, isyo, ato, na, kwanten, ato, itu ni santen, aten, kwanten, asanten, dunten, kwanten, donten, sambat, iba, ginsan, kaya, kodyo, kakansangan, sano-sano, makansang, marinok, minsan ano, minsan amba, minsan siyo, minsan sano, minsan inyanga, minsan amba.